Hai guys, welcome to my YouTube channel. Hari ini aku akan membuat squishy collection. Yang pertama, aku mempunyai ini pisang. Yang kedua, aku mempunyai ini udah buruk, makanya namanya squishy collection. Dan aku tuh mempunyai apa namanya ini ya, es krim. Yang keempat, aku mempunyai kopi. Kelima, aku mempunyai ini unicorn. Keenam, aku mempunyai ini. Ketujuh, aku memiliki lemon. Kalian tuh jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.